Min ben ŋa raar, ba raar kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti bä ruac thi̱n kä kɛ very important alɔŋ kɛ news, kä kɛ very important news gua̱th da̱ŋ rɛw. Ji̱n bi rɔɔdu pal piny, bi news bikɛ share. Ca video bä yɛ li̱p bia rɔ jɔl kɛ ben yɛn i̱ diaal bia la ni. Ni ri ben ti ro̱ŋ kɛ jɛ la ji̱ ni ciaŋ ni ri ben kɛ first kɛ ni ti kɔn in. Kua video ni kä kua la share kɛ mi bum ni jɛ ni wä video bi share ba wä jiɛ ram ma te diɛn ma kɛ dɔŋ ti la dan ta ti pany kɛ kɛ dɔŋ ti nin. Cɛ kɛ ji̱ Australia kua la ba wa kä kɛ. Ba wa kä kɛ tɛkɛ ŋut kɛ ni. Ji̱ Canada cäŋ dɛr kä kɛ, ji̱ US cäŋ dɛr kä kɛ, ji̱ Africa thiaŋ kɛ wäär kä kɛ, kulɛ bi kulɛ wä ta̱y nä kɛ dɔ̱ŋ ŋut ɛ ɔ kulɛ mi̱i̱rä jɛn kä kɛ mi cɛ saa 7 kɛ saa 8 kɛ saa 6 kä Africa. So cɛ ner yɛn dɛ maarä kä Uganda, mɛn nyiɛ maarä kä Uganda, cɛ ner kä kɛm ni kɔn diaal kä Arua, kä kɛm ni kɔn kä Bialɛ. Cɛ yɛ ner bä kä kɛm ni kɔn diaal cɛ ŋɛ kɛm kakɛ. Pɛlɛ bɛ kɛ ŋa kɛm yɛ dɔŋ kɛm, lakin cɛ kɛ yin diaal kɛm ni diaal. Cɛ yɛ ner kä lɛr, cɛ lɛr kä mal. Cɛ nyɔ lɛr kä mal ni kɔn cia kä kɛm ni kɔn diaal run bui̱na. Kä Panyido, Tharpam bä diaal cia kä cɛ lɛr kä mal. Yɛn dä marä ti kɔn te kä Sudan, ti kɔn ni ca ŋa da wa kä Sudan kä thil kua wä kä thin jɛ jɛ kɛn South bä bɛ jɛ. Cɛ lɛr kä malɛ. Cɛ lɛr kä malɛ kä ŋuanɛ kä Libya. Cɛ lɛr kä malɛ kɛ jiɔŋdun an lɛr yɛn guan an wɛ thin. Ram mi ci duɔth rɛ yiër, cɛ ca nɔ kä ram mi ci wä kui̱ yiër, cɛ ca nɔ. Cɛ lɛr kä malɛ guath ni kun yal. Amana yuk mɛnɛ Kenya, kä kɛm ni kɔn dial kä Kenya, especially kä kɛm dan dhɔr in cɔal i luak Kakuma, kä Kakuma, cɛ lɛ kɛ mal yɛ dial. Ŋän ma ka telephone du gaf, cɛ luni wä low ni ji̱ ŋän busy lɔŋ, cɛ rɛm cia nɛnɛ, cɛ rɛm cia nɛnɛ, waŋ dɛn a thiaŋ, tɛ wä niɛn cɛ daw tɛ ti ŋuan ti lɛrɛ, ta ti ŋuan ti nuan, ti kuay straight. Cɛ thaŋ kiɛn cɛ kɛ luäŋ, ta thaŋ kiɛn ta rial thin a gaat maar, ti ŋa̱th kɛ ŋäk kɛn kɛnɛ nyiɛ marä cɛ tha̱a̱ŋ kiɛn bäkɛ rial thi̱n. Cu Johnny nɛ kɔn kä ɣöö tɛ gua̱a̱ mɛ lɛ̈ɛ̈l ɛn bä wä thi̱n ta̱a̱n thi̱n. Tɛ kuath ti lɛ̈ɛ̈l ti lɛrɛ kɛ dɔ̱ŋ mɛ wa̱a̱ ben bä la bapɛ muc ni yɛ mɛ tɔɔth thi̱n, but cɛn ca lär yɛ kɛn diaal. Nɛy ti kɔn tekɛ good communication kɛ ŋä ti guɛyɛ ɣöö nɛy ti dɔ̱ŋ ci ben kɛn kɛ ɣöö ba nuɔrä ɣam bäkɛ lɛr ɣöö mɛ lɛr rɔɔdɛ. Thank you so much. Ya mal ti cia liŋ cia ruŋ ya ben ti. Kä lit ni yɛ bia ben yɛ diaal kä cɛ yɛ dɛ mɛ liɛp bä. Bä raan kɛ wä bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ liŋ mi lɛ rɔɔdɛ kɛn mi bir la̱t run. Kɛ ŋä la nöŋ ni yɛ mi bir la̱t run kɛnɛ muɔlɛ mi lɛ rɔɔn jäl rɔɔn te di pany kɛ mi bir jäl mä run. Cä la ba kä yɛ ba bɛ go̱r ni wä tɛk kɛ ram mi kua tɛk ni jɛ kɛ ram mi kueth ɛ kɛ wä ci nyɛ ŋun ni wä la ba bɛ jun jɛn kɛ mial lɛ rɔɔdɛ ni. Kɛ jɛn ɛ mia ci la̱t ni te di pany kɛ jɛn ɛ mial lɛ rɔɔdɛ ni. Wanɛ thin wanɛ kɛ news. Mi lɛ rɔɔdɛ ɛn te di pany kä Jubɛ. Cɛ jiɔ cäŋ ɛ dan ci wur in cɔalɛ Santino kɛnɛ wur yalɛ Kiir mëë cikɛ nyuur. Garɛ Bargazal ca rɔ riɛw woc kä kumɛ kiɛ garɛ Northern Bargazal ama lual kulɛ ŋuan kɛn kualɛ cɔl kɛnɛ foolish majority. Mi kual nɔ Santino dɛ wol mëë dan dɔŋ bɛ garɛ ma lual. A bɛ kä bɛ nööŋ bɛ kueŋ dee yɛ ci ma lual. A giɛr nyaŋ ca wä dee lɔ ca ŋuan kiɛ liŋ kɔ ŋuan kiɛ ŋuan li̱w kɛ lɔrä bath kɛ kamä mɔ. Ma ci community ma lual cɛ nyuur ci wä cieŋ no̱o̱ŋ kɛ jɛ ɛn dɛŋ wol bä ŋuɔ̱t ɛ nak ni kɔn gaat ma lual. Ɛ giɛr nyaŋ. Ɛn tɛli mɛ kɔn gaat ma lual ɛ giɛr nyaŋ wä ca nɛ bi wä ko̱r ɛ nuɔrä ko̱ thi kɔn mɛ kɛ lɛ kɛ nuɔrä kä thi kɔn border dhar kɛ nuɔrä. Kɔn gaat ma lual ɛ giɛr nyaŋ. Ma lual ɛ giɛr nyaŋ community nɔ. Ala bä a wil kɛ Marial Bai, Majang Bai, Gɔŋ Machar, and the rest of Northern Bahr el Ghazal. Whether dial cɛ kɛ jal, Marial Bai, Majang Bai, Gɔŋ Machar, and min cɔalɛ, whether cɛ kɛ jal mi dan. Ŋa̱cɛ kɛ cɛ kɔn jal thin, jɛn kualɛ ŋäc na thok janä. All these things, kɛ ti kɔ lar kɛ rot yɛn ruac ni mɛn tɛbi. Ci garɛ ma lual ca rɔ riŋ wuc, ca rɔ muc thiap ko̱r kä wuc, cikɛ bi te ko̱r, cikɛ bi la part of the ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ kä South Sudan mɛ naŋ kɛ rɛy nuɔrɛ mɛ. Ci ŋut tëëdi, mëë cikɛ nyuur ɛn jam buɔɔr, ca jiɛ kɛn ci ma lual in kualɛ use kɛn, ma lual buɔth anyar, cɛ lo̱ ma lual buɔth anyar ɛ wä bɛ wä yiëëth kɛ nuɔrä. Ci ma lual buɔth anyar, cɛ lo̱ wä bɛ wä yiëëth kɛ nuɔrä. Mi lɛ wänä Malual in ji̱ buath ti kɔn ni gui̱ rɔɔdɛ wun nɛnɛ. A jɛn nɛnɛ ɛ nuɔrä kɛ enemy ni kɛ cu Malual in ŋäc ŋɔa. Cɛ bi ruac thok jɛ lap ni ba bi ruac ni kɛ thok nuɔrä ba wä translate kɛn. Cu Malual ɛ Giɛr Nyaŋ ŋäc ŋɔa cɛ lo̱w ba gatdɛ naŋ ko̱r kä cɛ lo̱w ba ko̱r Buɔɔr. Ɛ bɛ wä tɛr ko̱r ko̱r Buɔɔr cɛ mi a kɔ lat ɛ kiɛrɛ walɛ wä yɛn garä Buɔɔr. Ko̱r ɛ dundun ko̱r ɛ ko̱r ganä Buɔɔr. But kuala naŋ kɛ kɛn kɛ wä ba wä duŋ janä diaal ŋäc nɛ yɛ kɔn nuɔrä. Ŋäc nɛ enemy da ci nɛ enemy ci nɛ kui̱. Cɛ rɛ mi ca bɛ explain bä. Ɛ garä kɔn ti ŋuan kä video nä kiɛn ɛn wä ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r Buɔɔr nɛ di kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ ko̱r ni gua̱a̱ tuɔɔk thi̱n. Ɛ manɛ mɛ ciɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ wä ko̱r ɛ ko̱r Buɔɔr. Ɛ ko̱r nɛ jɛn nɛ anɛ Kuɔl Manyaŋ jiö na mɛ banɛ wä ko̱r yɛn ja̱a̱n diaal banɛ jiö wä cam kɛn ɛ ŋuɛ kɛ thɔɔl. Ɛ wänɛ mɔ ca ŋu lɛl mi ci na duɔl cikɛ wän nɛ yɛn a kɛ jɛn this week dia tuɔɔk kɛ this week kɛnɛ last month mɛ ca Dɛŋ Wuɔl ca nöŋ. Kɛ Buɔɔr cikɛ wä yɛn ko̱r mɛ bɛ kɔn cop. Kɔn mi lu rɔɔdɛ wä nɔnɛ wuri nɔnɛ raan kä garä Northern Bahr el Ghazal. Nɔnɛ kɛ nhial kä Northern Bahr el Ghazal bɛ kɛn mi te nhiam ba ko̱r kul tɛɛr kɛn. Bi kɔn banɛ kulɛ wuc mi wä ko̱r wä thuɔ̱k. Mi wä ko̱r an kɛ nuɔrä wä thuɔ̱k can nuɔrä ku joc. Banɛ garä Bahr el Ghazal kulɛ wuc and then banɛ kulɛ a kuɔr kɔn Buɔɔr kɛ kɔn master key ti kɔn ŋa̱cnɛ wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kɛ garä Buɔɔr ntɔ. Mɛ cikɛ thuɔ̱k kɛ duɔlɔ ca Kiir wä jiök kɛn kuɔ̱ŋ kuäärɛ wur in cɔal Makuei Lueth. Jɛ ram nan kuŋ a diaal kuɛ kɛ rɔn ni jɛn. Mɛ ci gua̱a̱ cu bɔ cɛ ŋu lɛl ɛ Makuei Lueth. Cɛ gaarɛ jiök nɛnɛ yɛn a mi ban lɛl jɛ nɛ. Kɛ ɣöö banɛ Kiir kurɛ pressure kɛnɛ gaarɛ Warabu. Ŋän bɛ pressure kä wun nɛ ko̱r mɛ bɛ Buɔɔr ɛ ko̱r la tɛr kɛ jɛ Buɔɔr kɛnɛ ko̱r kɛnɛ wur yalɛ Col Thɔn Balo bä kɛ pressure. Cɛ garä pressure mɛ Makuei Lueth tin a cop ni kä wun no̱ŋɛ Santino Dɛŋ Wuɔl Nyɔa jɛ lu jɔ ko̱ bɛ kul te mi jiɛk nɛ garä Northern Bahr el Ghazal. Ci garä Northern Bahr el Ghazal ci kɔ ker cɛ mi cɛ kuën yɛ ca thuɔ ca ŋa̱c cɛ kɛn. Ci garä Northern Bahr el Ghazal ca thuɔ. Ca ŋa̱cɛ kɛn wu ŋu mi lɛ rɔɔdɛ ɛ garä Northern Bahr el Ghazal. Ca ŋa̱cɛ kɛn wu ɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ ɛ garä Northern Bahr el Ghazal. Ca thuɔ ca ŋa̱cɛ kɛn. Mɛ ca thuɔ ca ŋa̱cɛ garä Northern Bahr el Ghazal ɔ. Ci kɛn garä cikɛ tekɛ riɛk. Ɛn garä Buɔɔr cikɛ tɛɛri ɛ kam ni kiɛn ca guic kɛn ni ca ŋa̱c. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Ca Kiir rɔ nyɔk ɛ joc ji̱n kɛ ɣöö ko̱r ɛ bɛ gɔaa ɛn garä Northern Bahr el Ghazal mi ca kɔ lo̱o̱k kɛn ca lo̱o̱k ba ko̱r a tɛɛr kɔn Buɔɔr ŋuɛ. A ji̱n ta̱a̱dɛ pa̱ny ŋuɛ. No̱o̱ni ŋuɛn mɔny tuëël jɔw ni ɣöö kualɛ ben thi̱n kä yɛ. No̱o̱ni ŋuɛn mɔny tuëël jɔw. No̱o̱ni ŋuɛn mɔny tuëël no̱o̱ni yɛ jɔw. Bi bɛ ji̱ Bintiɛw bɛ kä kulɛ wä no̱o̱ŋ kɔn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ kɛn garä diaal bɛ kulɛ wä no̱o̱ŋ kɔn. Kɛ without no̱o̱ŋ kanɛ ŋuɛn kanɛ jɛ no̱o̱ŋ. Ɛ riɛ bim cɛ thil dee mɛ no̱o̱ŋɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ la duŋ ŋuɛn. So banɛ ŋuɛn banɛ jɛ no̱o̱ŋ. Mi canɛ ŋuɛn ku thuk kɛ no̱o̱ŋ. Ba rɔ kun na nuɔrä. Banɛ jɛ lɛl. Nɔnɔ ca lɛl ɛ kɛn. Ci ŋu tëëdi. Ci ŋuɛn cɛ wä. Cɛ kɛ nuɔrä kɛ kɔn tekɛ Bintiɛw cɛ kɛ wä jiö no̱o̱ŋ ɛ naath thun ɛ duël ɛ kun. Kä wiaa no̱o̱ŋ ɛ naath kä ma päth ni kun cɛ ma päth ni kɛ tiŋ ɛ yɛ ba gaat na ba kɛ wä duan ɛ kɛn ba kɛ wä no̱o̱ŋ ba rɛy nuɔrä ba wä dääk kɛn piny nuɔrä mi diɛl mɛ kä ba rɛy Bintiɛw ba dääk kɛn kä ba rɛy nuɔrä kɛɛliw ba dääk kɛn. Cɛ kɛ wä thol. Ɛn tätdi mɛ mi cɛ guic kä media ca gɔw mɛnɛ ji̱ Bintiɛw kɔn diaal cakɔ gɔw. Ko ji̱n cu jɛ misunderstand ɛn ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Ɛn ɛ ja̱ŋ dee tɛ plan mi dee lɛl mi cɛ guic ko ca gatkiɛn bi na därɛ kɔn go̱rä bɛ kɔn kuɔl. Cu jɛ bi naŋ liŋɛ ɛ gɔaa, mark my word, kä liŋɛ ɛ gɔaa cu jɛ bi naŋ. Ɛn nɛnɛ ɛ kɛ bul, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ leek, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ dɔk, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ lak. No. Cuɛ naŋ nɔnɔ cɛ jɛn ko̱r nan wä mi te na thin, mi te na thin mi tuɔk nɔ ko̱r ma cɛŋ wal mi nak kɛ kɔn ja̱ŋ cɛ jɛn. Bul kɛ innocent. Bul pua̱nykiɛn kɛ innocent ko te bul gɔw ko te bul jiɛ. Ko yi ko bi cɛ jiɔ cɛŋ nan ci ben bul in jiɛ nhial. Ci bul in gɔw te kɛn piny ca kɛ nhiar piny. Bul in jiɛ ci ben kɛ nhial ca bul in gɔw ya kɛ nhiar piny ɛ kɛn. Ko wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ca yɛ bo̱th ram mi jiɛ ba yɛ guic cɛ rɛ mi jiɛ a yɛn diaal. Nɛ ŋä dɛŋ mi wi̱cɛ mi cɛ gɔ̱a̱r pan di ŋui̱ puɔ̱ny ni kɛ lu jiɛkɛ. Ko wi̱cu mi jiɛ ji̱ ral a jiɛk puɔ̱nydu. So lakin ca ŋäc na ni jiɛ tɛ wun tɛ nhial. So ɛn ni jiɛ kä bul cɛ tɛ kä garä cɛ tɛ kä community bulä. Tɛ kä garä tɛ kɔn ca bi lɛlɛ kɛ leader. Min jiɛk kä bul cɛ tɛ kä community bulä. No. Kɔn community bulä cuɔn jɛ kueth. Tɛ kä bul ti kɔn ci jiɛ la bul ti kɔn cam jiɛ ti kɔn go̱r kɔ ba nuɔrä ba kɔakɛn. Mark my word. Riet ɛmɛ cɛ lar ɛŋ responsible kɛ jɛ ŋɛn den tɔaŋ. Ram mi go̱r bi ŋa attack ŋa wä attack lap jɛn. Mä ji̱n gan wuɔr mi te mi ŋa attack mi attack lap den tɔaŋ. I'm very honest in my word, mi lar ji̱ mɛ a ti kɔn ni cɛ search kɛ cɛ jiɛ. Bul ti kɔn tɔ bul ti ni bul ti tɔ cap kɛ innocent. Man mi la bap ni kɛ mi̱dan kanɛ guiy ni duɔr gɔaa. Bul ti kɔn tɔ cap kɛ innocent. Bul ti cam jiɛ ti kɔn go̱r kɛ mi̱eth ti go̱r kɛ masuliya. Man a ŋuanɛ kiɛn a kɛn bul ti kɔn ti ba nuɔr ba bul ku lɔ bap kɛ kɛ ko ba bul ku lɔ jiɛ kɛn. Kɔn mi canɛ bul ku ba bul ku jiɔ jɛ nɔn ciɛ nɛn ca bap kɛ nuɔrä ca lo̱k kɛ nuɔrä ca go̱r kɛ nuɔrä bia nyuɔn a kɔn bul bia lat nɛ nyin kɔn nɔ ba ku lɔ wä ci bul. Ɛ cikɛ ba duɔ̱ɔ̱m ba jɛ bulɛ kɛn ba kulɛ jɛ. But at this time cakɔ thuɔ̱k cakɔ nɛn cakɔ bul cakɛ bi bap. Cakɔ thuɔ̱k cakɔ nɛn cakɔ bul cakɛ bi bap. Kä cakɔ lëë bi bap. Kä cakɔ dɔk bi bap. Kä cakɔ jɛ gɛy bi bap. Kä cakɔ ni diaal thi ram bä bap kä video dee ram bä bap thil kä jɛ. The same thing ɛmɛ ni Jikäny ɛnɔ, cä Jikäny bi bap, ɛ Jikäny ti kɛn ɛ, no, no, no. Jikäny kɛl i̱ jiɛ ɔ bɛ kɛ a raar yɛn ɛ kɛ jiɔk. Ɛnɔ kä Pangak. Cä ji̱ Pangak ya bi kueth. Pangak kɛl ran, Pangak ran ji̱ dhi̱i̱r ɛmɔ ci jiɛ ɔ bɛ kɛ a raar yɛn ɛ jiɔk. Ran ka wäär i̱ jiɛ ɔ bɛ kɛ a raar tawali, bɛ wä kɛ jɛ, bɛ cɛl a raar inath. Ran lɔkä mɛ i̱ jiɛ ɔ bɛ diɛl kɛ jɛ lap jɛn, thilɛ mɛ diɛl kɛ ŋäk kɛ kui̱ diɛɛr, wanɛ kɛ news. Ɛn täti pany ca warɛga gɔr ɛn walɛ mɛ ɛ wur in cualɛ mɛ ci ku duɔl kɛn ja̱a̱ŋ ɔ ca garɛ jiɔ wä gɔr warɛga nuɔnɛ nɛ banɛ ku tëë gua̱ banɛ ku dääk nuɔrä. Banɛ ɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ mi cualɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Bentiu banɛ jɛ go̱l a wayami banɛ jɛ go̱r banɛ jɛ ɛ kueŋ rɛy dicnä ku ba kueŋ rɛy kä thilɛ mɔc ɛn cɛ kä di Sudan dee wä ka̱m ni kɛn garɛ bulä. Kɛ dee wä ka̱m ni kɛn garɛ dɔk kɛ dee wä ka̱m ni jɛ gɛy kɛ dee wä ka̱m ni ji̱ Bentiu kɛ liw kä ci tha̱a̱ŋ South Sudan cɛ käp. Ni ji̱n mi ciɛ guiy nɔnɔ ciɛ dee jiɛ wä ɛ plan ni jɛn. Ji̱ ram mi tɛr cuɔ̱ŋ mɔ ji̱n a i̱ kueŋ dee yɛ mɔ. Mɔ ku dhal ni kɛn dee inä tëë kɔn ti nɛmɛ buɔth dhɔl tëë tɛr kɛ ko̱r ni mi ka inä dap. Kɛn te dee pa̱ny cɔl kɛ Malaysia ni. Bi thilɛ ji̱n ca i̱ bu cɔl Malaysia. Ɛ ji̱ pu ca i̱ bu cɔl Malaysia. Ma wur in cɔal nɛmɛ buɔth dhɔl lɛ gat diɛ ya ko̱r tɛn kä time SPLA. Ɛ gat diɛ lɛ ci nyieny. Ca kɛ bɛ cɔl kɛ nan confirm. Ji̱n ca i̱ bu cɔl cäŋ kɛl. Ca i̱ bu gɔr cäŋ kɛl ɛ ji̱n nyɛ gat lar kɛ kɛn tɔk kɛ nyɛ gat ni. My friend, cu rɔ met. Cɛ ca mɛ tɛm yal tɛr cuɔ̱ŋ ba kueŋ dee thil tɛr cuɔ̱ŋ kueŋ kɛ dee yɛ. Cɛ warɛga gɔr wä run ɛnɛ tɛr cuɔ̱ŋ ɛ ba mat dee yɛ ɛ kä ba wä ŋi̱eec kä ba kueŋ mɛ dän ko bɛ kä wä nɛ. Ko bɛ kä wä yuth ba na kulɛ wä na kɛn. Bi garä kulɛ ŋa̱c ni ɣöö ɛ kɔn tɛr cuɔ̱ŋ kɔn kä Bentiu ɛ ca kɔ nhɔk ɛ kumɛ ɛ ba kɔ moc kɛ gɔr ɛ kä ba kɔ rial ɛ kä ba kɔ moc kɛ yio̱w bɛ kɔ mɛr yio̱w di nyin ti̱i̱t ni bɛ wä kɛth kɛn ɛ ciɛ mi la kɛth kɛ, ciɛ mi la kɛth kɛ cow kɛ bathroom. Bɛ kɛ wä kɛth, bɛ kɛ wä kɛth pi̱t nyin ti yio̱w di nyin ti bikɛ wä ayɔ ca yio̱w ŋun ca yio̱w ŋun yio̱w tin dollar a tin. Bi na kulɛ wut dollar a tin ca dollar a ŋun ɛ kumɛ kiɛr wen cɛ kɛn kä mɛ yɛ kä mɛ ni yɛ liaak. Yɛn ni ti kɔn ba naŋ rɛy Bentiu cual tɛr cuɔ̱ŋ ko cɛ bul kɛ rɔ̱diɛn. Tɛ dɔk thi̱n ti jɛ gɛy thi̱n dɔk ɛ duɔl kɛnɛ jɛ gɛy ɛ duɔl kɛnɛ ɛ ma päthdiɛn ɛ leek ɛ duɔl kɛnɛ ɛ ma päthdiɛn ŋa̱nä kɛn duɔl kɛnɛ. So bɛ kɛ bɛ kiɛth kɛ cɛ rɔ ɛ cow cow rɔ kɛ la bi kiɛth ba rum cɔr kɛ bi thuɔ̱k. Kɔn cow ci dee mɛr but kɛ la cow nɛ kä bi jɛ la cow kɛ ci dee mɛr yur la rum la cow kɛ nyin all day cɛ dee mɛ tuɔɔk. La wä kiɛth nɛ bɛ rum ba la ŋɔŋ kɛ ji̱ kɛn cow cɛ rɛ kɛ mɛ ci kɛ dee mɛ thuɔɔk. Mi but mɛ but in kɛ bɛ rum la cɛ rɛ mɛ cow la cɛ rɛ mɛ ci ɛn puɔ̱ny du kɛ la bɛ jɛ rɛ mɛ ci kɛ dee mɛ thuɔɔk cow tɔ. Kä la bär ji̱ bi tiɛɛr kɛ piny cɔr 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 ci kɛ thuɔɔk. A jɛn ta̱a̱ yio̱n ɛ kumɛ kiɛɛr. La kiɛth kɛ piny yɛr kɛ cow cɔr dɛ bikɛ thuɔɔk. Ɛ run ci li̱w lɔrä kɛ wam. Yɛn garä ti kɔn tekɛ Bentiu, Bentiu al kubra kɛ li̱w. Mɛ no̱o̱ŋ kɛ mɛ kɛ bi thuɔk kɛ Bentiu jɛn kual jɔn news ti liɛŋ kä share jɛn video dɛ mɛ ko ɛ very important for the future, for the reference future. Ɛn video lialɛ mɛ for the reference future ɛ gɔaa kɛ yɛ kɛ wä bia loc thi̱n kä bä loc thi̱n. Mi naan in kualɛ ruac kɛ ŋa lɔŋ thi̱n jɛn in ɛ wä wɛ ɛ nɛnɛ cɛ wä pek kɛ Bentiu kɛ rɔadɛ nɛnɛ wɛrɛ ilɔkä. Bɛ gaa lɔkä ti kɔn in cɔal ɛ White Army lɔkä bɛ kä wä go̱r bɛ kä go̱r bɛ kä jiö yɛn ba yɛ kueŋ dee yɛ bɛ warɛga nyɔk gɔ̱a̱r ŋän White Army lɔkä kɛ bä ŋuɛnɛ diaal lɔkä kɛ bä ba kɛ bɛ kueŋ dee yɛ ba thɔth ran gaŋ kɛn. Ɛ cam ji̱ pay ben kɛ la plan ji̱ pay ben kɛ ja̱a̱ŋ kä wä ba nuɔr kulɛ nyɔk yuɔth kɛn against nuɔr. And then bɛ warɛga nyɔk gɔ̱a̱r bɛ gɔ̱a̱r rɛy bɛ gɔ̱a̱r kä Jikäny bɛ Jikäny jiö cam gaŋ dɔr ki̱i̱r ɛ ŋuɔ̱n ɛ jɛ ɛ ba kueŋ dee kɛ liw gaŋ dɔr ki̱i̱r. Ɛ cam in bänɔ kɛ ti bɛ ti kɔn kɛn cop kä yɛn tha̱a̱ŋ nath. Jɛn ɛ benä bɛ kä tha̱a̱ŋ nath cärɛ kɛ juey juey mi ɛ gua̱a̱k kɛl käp cop ri cärɛ kɛ Ebola mɛ ɛ ka̱p kä Africa mɔ bɛ käp ɛ rɛ Africa mɔ bi na diaal wi̱i̱ ɛmän ɛ America mɛ kɛ Ebola. Cɛ juey ram kɛl. Nɛnɛ bä mɛ cɛ bä kä ji̱ Bentiu kɛ rɔ̱diɛn cɛ ŋuɛn ni cɛ jɛ kɛ rɔ wal in diaal bɛ kɛ jɔ lat ɛ jɛ. Ɣɔn ni jɛ mɛ bɛ gɔal mɛ ba nhɔn nuɔrä. Mɛ ba allow mɛ kui̱ŋ thok Nuɔr ba ku lueth kɛ Nuɔr na allow mɛ kui̱ŋ thok diɛn mɛ ba nhɔk kɛn allow mɛ kui̱ŋ thok diɛn Nuɔr mɛ. Ka allow tɛkɛ cɛ lɛ ka allow cɛ lɛl cɛ rɛ kɛ mɛ thɔl bä. Cɛ la bä cɛ kui̱ŋ thok du bɛ wä kac ni walɛ bi ŋa̱c nɔ allow kä thɔl. Mɛ wi̱i̱ cop kuɛ jɛn ɛn tuɔɔk ni walɛ bɛ kac thɔl. Ɛ jɛn cɛ lɛl inɔ ɛn kumɛ Kiir. Bɛ jiɛɛn kä Bentiu bɛ rɛy lɔkä. I mark my word. Bɛ jiɛɛn rɛy lɔkä. Bɛ gaat Nuɔr kɔn tekä Jikäny bɛ kä wä budä bɛ kä kueŋ dee yɛ. Bɛ rɛ nyɔ ben Pangak bɛ kä bɛ nyɔ jiö youth diaal kä bɛ dee yɛ. Cɛ ku thuk a jiɛ yɛn diaal cɛ youth wi̱c yɛn ku jiɛ cɛ bɛ kuar kun kuɛ mi yɛn ɛ. Bɛ kuar waya mɛ kuɛ mi yɛn ɛ kɛ cuɔrɛ but yɛn kuar waya mi bia kään. Bɛ wee mi yɛn ɛ yɛ. Bɛ wee mi la käp ɛn ilɛ bɛ wä luɛŋ bɛ na. Bɛ ram a käp bɛ na. Bɛ ram a käp bɛ na. Bɛ ram a käp bɛ na. Ɛnɔ. Bia ŋa̱c nɔ ŋa̱c yɛ käp kɛ juey. Ɛ ŋa̱c yɛ mujaram duel wal kɛ wee kɛ ŋa̱c cɛ duel wal kɛ Nairobi. Ŋa̱c duel wal kɛ Juba kɛ luny jɔw. Näk näk ɛ di̱t kɔn bɛ kɛ nyɔ näk näk ŋuanɛ. Näk ɛ cɛ thun di̱t kɔn. Cɛ kɛ thun mɛ dɔktor kɔn. Bɛ yɛn ŋuanɛ bɛ nyɔ näk nɔn te di̱n jaŋ. Bia lon te di mɛ. But kɛ next 5 years to 3 years bia ŋa bɛ jiɔ Dɛŋ Ruac kɔŋ lat kɛ na kɛ last year kɛ 6 months mɛ bia wä Dɛŋ Ruac lat di cieŋ dan ni cɛ la thuɔk ko yɛn. Lo mi lar kɛ yɛ kɛ lɛp nɔŋ yɛn mi yɛn kɛ waŋdun yɛn wärä. Mi lar yɛ ma täri panyɛ cia yɛ lin yɛn ji̱ Bentiu guɛ jɛ den tɔŋ mɛ kuan kayɛ den tɔŋ mɛ ram mi jiɛ den tɔŋ kuëë na den tɔŋ lo̱o̱n wä bä tëë yio̱w den tɔŋ lo̱o̱n wä ba gɔw den tɔŋ kɛ lo̱o̱n wä bi nɛ riɛŋ den tɔŋ lo̱o̱n wä ba nɛ muc kɛ yio̱w ja̱a̱ŋ den tɔŋ lo̱o̱n wä nɛ bä kuɛn kɛ ciek den tɔŋ lo̱o̱n wä bä tekɛ yio̱w. A ji̱n ɛnɔ lakin den tɔŋ go̱o̱r ni wä bi gɔaa. Nɛ ni riɛm nya ben bi na ma gatku. Cɛ näk ni ji̱n kärɔa ben ina ma gatku. A riɛk ma lɛr ɛn jaŋ. Ma lɛr kɛ Santino Dɛŋ Wuɔlɛ ben ina ma gatku. Kä bɛ kä ka nuɔrä. Capɛ mɛ wä ji̱n ɛ lɛl kɛ nɛ ɛ kä lɛl mɛn bɛ kɛ nɛ ŋuan mi tuilä. Bɛ gan wä tekä Jubɛ. Bɛ gar Pangak. Bɛ kä gar ji̱, bɛ gar ji̱ dhirɛ, bɛ gar gan wäär, bɛ kä gar thiaŋ, bɛ kä gar len, bɛ kä gar bulä, bɛ kä kɛn thuk duël kɔn diaal kä county ni kɔn ti 16 bɛ kä kɛ. Cɔl rɔ thiathin ma dee ni. Cɛ bä kä jaŋ mɛn ɛ kuoth ɛ nɛn mɛ te pany wä ba ni ilɛl ni cɛ bä kä jaŋ kuɔrɛ but ɛ jaŋ kɛ gar tekä Jubɛ. Ko ca jiɛ bɛ jɛ puɔ̱nydiɛn ɛn wä cap ca guɔ̱ɔ̱r ni waya mi kɛn kɛ cap ci cap da̱k kɛ kɛ. Ca guic ki cap yɛ da̱k kɛ kɛ. Cakɛ bi nhɔk jaŋ bi jaŋ bɛ kɛ na liɛŋ nyɔa jɛ liɛŋ wä lar yɛ mɛ kä news. Garɛ ca guic kɛn ca ba kɛ lo̱ jaŋ. Garɛ ciɛr kɛ ciek mi ca kuën ciek. Kuɛ ciek mi ca kuën ciek kɛ wur mi ciek ɛ da̱k. Kɛ wur mi go̱r ciek ɛ da̱k. Jɛn ciek garɛ wur mi go̱r ciek ku da̱k. Mi go̱r ciek ku wä bɛ da̱k cɛ cum na kɛ cia cum stand down bɛ da̱k. La nuɔ̱ni bi yɛrɛ mɛmɛ. Nuɔ̱ni yɛ bi nuɔ̱n, bi nuɔ̱n ko̱n da̱k ciek ciek easy bi nuɔ̱n bɛ wi̱c lɛ anything. Ku te ti ŋuan di cari ti kiri expect mi dan däk bä tuɔɔk ciek nu kä cikɛ tuɔɔk. Kä ciek mi par jɛ däk lɔɔrä bä la nuɔ̱n la nuɔ̱n la nuɔ̱n ko kui̱ mi däk jɛ. The same kɛn garä ko bakɛ ji̱ da̱k jaŋ bakɛ divorce jaŋ. Ca guiyɛ kɛn ti gua̱a̱ bikɛ mi̱thin. Ca guic kɛn ca rɛ bi luäŋ ko jaŋ däk kɛ puc ci luɔ̱mdiɛn kɛ da̱k jaŋ cɛ da̱k. Ɛ gi relationship diɛn kɛ jaŋ cɛ da̱k. Friendship diɛn kɛ jaŋ cɛ da̱k. Ɛ luɔ̱m I love you cɛ da̱k kɛ jaŋ ci jaŋ kɛ jiɔ we don't love you anymore mi cia nuɔrä mi cia kɛ kɛ lät capkiɛn we don't love you anymore cakɔ yɛ nhɔk. Ɛn täätɛ pɛny kɛ go̱r kɛ da̱k kɛ kɛn kɛ jaŋ. Ca cap nyɔn no̱o̱ŋ kɛn garɛ ba kɔn da̱k ɛ jaŋ garɛ, garɛ ban da̱k ɛ jaŋ garɛ, garɛ kɔn ba kɔn divorce ɛ jaŋ garɛ, garɛ ba kɔn divorce ɛ jaŋ garɛ, ban kulɛ wä ni kä wa kɔn wä da̱k ɛ jaŋ. Kɛ jaŋ ɛ jɛn wur in gɔaa nan in cam ni duɔth kɛ, kä lan ɛ, kɛ canɛ ku da̱k ɛ nɛ kɔn, ban kulɛ wä ni kä. Ku la nyuur kä rɔ yɛn ba garɛ. Kɔn garɛ mɛ yan ku da̱k ɛ nɛ kɔn ɛ. Tɛ si ca ban kulɛ wä ni kä cap ca kɛ naŋ ɛ, ca kɛ naŋ ɛ garɛ, ca kɛ naŋ ɛ group, ca kɛ naŋ ɛ opposition nɛ. Banɛ ku lɛl di kɔn itan rɛy ti kä ti can ti naath. Ɛ jɛn kulɛ ben kä kɛ wundɛ ni tuɔk plan mɛ ba wo, ɛ ba ŋuɛnɛ. Kɛ ŋuɛnɛ ca kɛ lo̱ ŋuɛnɛ kɛn. Ca plan mɛ ba kulɛ go̱o̱n ni ŋuɛnɛ kɛn ca kulɛ rial kä kɛn. Plan mɛ ba go̱o̱r ŋuɛnɛ ca kulɛ rial kä kɛn. Wo ba ŋuɛnɛ ba kɛ mɛr cien la mɛr kɛ ran kɛ jɛ badɛ cie yen ŋuɛnɛ. Mɛr kɛ ni cie mi la mɛr kɛ jɛ badɛ kɛ rɛy. Kɛ ɣöö garɛ ci luɔ̱mdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. Garɛ luɔ̱mdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. Garɛ luɔ̱mdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. So ka̱n ja̱ŋ guiyɛ ni wä duɔ̱p inan dee jiö nɛ ŋuan dual kɛ kɛ wä mi wee wä la opposition nɛ bek idea kɛ wä nɛ ba garɛ ti kɔn ca yiɛn bakɛ ji̱ loc mi wä a jiö kɛn thikɛ luɔt. Ɛ thikɛ faidɛ. Ɛ gar ti kɔn te luaak kɛn te faidɛ. Ba gar ku luny ca go̱r kɛn. Jiök ɛ ja̱ŋ kɔn bä ŋuɔt takɛ faidɛ. Kulɛ nyukä mi kɛ ŋaar banɛ ja̱ŋ kulɛ community. Ɛn ɣöö banɛ jiök kɔn ŋuɔt kɔ kɛ luɔm ti gɔw. Banɛ ja̱ŋ kɔn bi ni di. Ko banɛ jɛ jiö bɛ jiö ŋän Par Kuɔl ŋuɔ̱t ɛŋä luɔm mi gɔaa. Kä bɛ jiö ŋän Lo̱l Gatkuɔth ŋuɔ̱t ɛŋä luɔm mi gɔaa. Kä bɛ jiö ŋän Wur Yal a Tut Kɛw ŋuɔ̱t ɛŋä luɔm mi gɔaa. Kä bɛ jiö ŋän Wur Yal a Ŋuɔ̱t Mɛn Pi̱i̱ ŋuɔ̱t ɛŋä luɔm mi gɔaa. Kä bɛ jiö ŋän Wur in cɔal ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok ŋuɔ̱t ɛŋä luɔm mi gɔaa. Kä bɛ jiö ŋän Wur Yal a Kun Puɔ̱c ŋuɔ̱t ɛŋä luɔm mi gɔaa. Banɛ jɛ lɛli banɛ ja̱ŋ kulɛ jiö kɔn luɔm di gɔw. That's jɛn tekɛ thi̱n te dee pany ko ba rɔ proof. Ca tuɔk kɛn di cɛy ni thalɛ kɛn dee kɛ thal dhor ja̱a̱n ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn di Madit ni thalɛ kɛn Madit Hilbern ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn ba mi cɔal ɛ Caster ba thalɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn ko kɛ luɔm. Ca tuɔk kɛn nɛ ba mi cɔal ɛ cɛy ɛ ba thalɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn ba jo̱o̱c camɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn ba Kuɔl Manyaŋ nyuɔth ɣä dee thɔl camɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. So garɛ cɛ wi̱c jiɛn wee dhup ɛ kɛn nyin jiäk diaal ba kɛ lɛr ca kɛ lo̱c ja̱ŋ thi̱n. Ci ku wee kɔn kɔanɛ kɛ ɛn ŋuan ni nuɔrä. Kɔanɛ kɛ ŋuan nuɔrä. Bi ja̱ŋ bi kɔn kulɛ nhɔk. Te dee pany kɔakɛ ni gaar kɔakɛ ni gaar dee kɛn. Kɛ wee ba kulɛ nhɔk ja̱ŋ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Kɔakɛ ni gaatdɛ kɛn kɛ ɣöö ba kulɛ nhɔk ja̱ŋ. Kɔakɛ kɛ ca ɣɔn kɛ kɔn nyiet mi dhal a wa nyiet bi ja̱ŋ jɔ gar mar ŋän ta nyaatdä mi gɔaa mi beautiful. Kä jɛn kui̱n ni wun mi yieen naŋ te di pany ciɛ wä tɔ̱a̱c kä yiŋ moc kɛ 10,000. Gar mar dee dee kula mäth ti gɔw. Ɛ nyam mi gɔaa ni jɛn cäŋ ar nyaatdä tëë cäŋ nyaatdä mar tëë cäŋ kɛ nya waydä tëë cäŋ jɛn ni jɛn kui̱ wun ji̱n riɛw jɔl a ji̱n ja̱ŋ mɛ bi ja̱ŋ jɔ okay, okay. Kala bi moc kɛ 10,000 bi no̱ŋ nyaatdä mor ɛ bɛ no̱ŋ nyaatdä mar nyaatdu bi ŋu thop kä mɛ nyier nyiɛkiɛn. Thop raan kɛ ma ciekɛ wala ciekɛ mi nan cɛ ŋar wala ji̱n ja̱ŋ mi yiŋ moc kɛ, ji̱n wur ja̱ŋ mi yiŋ moc kɛ 5,000 te di pany. Jɛn luɔr jɛn di no̱ŋ ciekɛ pany di no̱ŋ ji̱ dhir yɛ bi lom kä jɛn ciekɛ gɔaa lɔŋ jɛn cɛ kakɔ tan ti tawɛ 3 man kakɔ tɔy. Jɛn luɔr pany di no̱ŋ ji̱ dhir yɛ bi lom ɛ mi lɛl kɛ nɔ kä Jubɛ ɛ gat rɛ Jubɛ. Ni wä raan ciek thop. Kɛ wä ba muc kɛ yio̱w ja̱ŋ. So thop raan nyaatdɛ kɛ wä ba muc kɛ yio̱w ja̱ŋ. Thop raan nyaatdɛ man kɛ wä ba muc ci ku thuɔ̱ɔ̱n tɔ̱tɔ̱. Cɛ ku thuɔ̱ɔ̱n ɛn gem ya ŋa̱c kɛn ja̱ŋ ca kɛ thuɔ̱ɔ̱n nyiëëkiɛn ma mänkiɛn ca kɛ thuɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ ɛ kɔr. Ca kɛ dee ja̱ŋ ɛ kɔr cikɛ thuɔ̱ɔ̱n. Te ri pany ci ku ben kä ɣöö nɛnɛ ba ku kɔanä pany yɛn ɛ ŋuɛnɛ. Ba wä kɔanä pua̱nykiɛn ba kɛ cɔl ba tɛɛr ba wä tɛɛr cuɔ̱ŋ nhɔk wä bɛ wä ko̱o̱r rɛy lɔkä nhɔk wä bɛ wä ko̱o̱r rɛy Pangak nhɔk wä bɛ wä ko̱o̱r gui̱ mɛnɛ ba rɔ nyɔk ɣec ji̱ Pangak cikɛ wee ca kuɔr kɔ lɛ nuŋ tɛɛr cuɔ̱ŋ ni kɛ Bentiu kɔn ba la dee kɔn kɔn bakɔ ben kä kumɛ bä ba rɔ ku gaŋ bi nɛ ku tekɛ dee ci nyieny kɛ rɔ̱diɛn. Bi nɛ ku la jɛ bi nyieny ji̱ cien jɛ bi nyieny ji̱ cien diɛn nɔ jɛ lɛ rɛn nɔ divide the rules. A jɛn in bä kä kɔn jɛn ben yɛn wä liɛŋ a jɛ gɔaa share jɛn video mɛ very important. Video mɛ ɛmɛ bi kɔn dä mänɛ raar. Ɛn video mɛ mɛ karɛ jɛ rial kä gɔaa ti lɛr yɛ ti kä wä wi̱i̱dun ŋot dee tanɛ kɛ riɛk mɔ yɛn kɛ tham. Mɔ yɛn kɛ tham. Ŋut tanɛ kɛ riɛk mɛ karɛ kɛ rial kä ti lɛr yɛ ti mɛ kanɛ car thin ɛ gɔaa kɔn ji̱ raar mänɛ kɔn ji̱ rɛy as a Nuer community kä diaspora as a Nuer community kɛ liw kä Canada kä Australia kä US, kä Europe. Mä kanɛ car ɛ gɔaa kä dhɔr banɛ jɛ luä. Dhɔr jɛn ɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛ ga̱r ni dhɔr kɔakɛ jɛ ga̱r. Banɛ thi dhɔr. Banɛ thi dhɔr kä South Sudan kɔn Nuɔrä mä canɛ car ɛ gɔaa banɛ thi dhɔr. Ko ca ŋa̱c kɛn Nuɔr kɛ liw cɛ ŋɛ̈ny cɛ wee solution ni bi na dak kɛ ja̱ŋ ca ŋa̱c kɛn. Jɛn kual ɔ kɔn ɛ ŋuɛn ɛmɛ ko ŋuɛr cɛ ci ŋuɛn ci rɔ jɛn jiɛ kä ŋuɛr ɛ jɛn thir luaa. Yɛn ŋuɛn liɛŋ ɛ gɔaa ŋuɛr ɛ jɛn thir luaa. Ŋuɛr ɛ jɛn käp cieŋ cuɔ̱ŋ. Ŋuɛr ɛ jɛn gaŋ cieŋ. Ba kulɛ jiɔ ram mi di̱i̱t lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ. A jɛn ta̱a̱ tëkä. Mi wiaa rɔ kɔa cia kɔa ma gaatkun. Ku but a pany mɛ ji̱n ŋuɛr a ŋut i̱ buɔ̱m di̱t i̱ wuut i̱ jalɛ. Gaatku kɛ gaat dämuɔɔr cikɛ kɔa. Mɔ yɛn kɛ thäm. Gaatku gaat dämuɔɔr cikɛ kɔa. Mi wi̱i̱ nhɔk wä bi wä kɛ ja̱ŋ bi wä la ni lär ja̱ŋ bi wä gaŋ ni ja̱ŋ bi gaŋ ni duɔ̱ɔ̱p Warap bi gaŋ ni wä ci ja̱ŋ bi wä bar ci nuɔr. Sorry, te ram cieŋ cɔl, malish. Te ram cieŋ cɔl. Cɛ video lɛ gak kɔ mi cikɛ yuar dee di kɔn. Ɛ cɛ la gɔaa. Dhɔr cɔal Israel mɛ cuŋ ɛmɛ. Cuŋ ɛ kɛ nɛy da̱a̱m bädäk. Nɛy da̱a̱m bädäk ŋuan ŋuan nɛ wä ci tetdä ŋuan ŋuan nɛ nɛ. Nɛy da̱a̱m bädäk ɛ kɛn ci Israel jɔɔc kɛ kɛ. Nɛy da̱a̱m bädäk. Mi kɛ nyuurɛ ri luɔk carɛ kɛn luɔk thurɛ kɛn Israel derɛ gɔaa di. Kä ŋu ba rɛl kɛn ba dhɔr in kulɛ ji̱ thikɛ dhɔr ni da̱a̱m bädäk thilɛ mi yal Israel. Ni nanɛ Palestine kɛɛliw thilɛ mi yal Israel. Kɛ history duŋ Israel ni da̱a̱m bädäk. Ɛ kɛn ɛ ci nyuur ɛ dam bä dee diaal cikɛ bä la kua̱r kɛ diaal ɛ dam bä dee ti nyuur. Tuk dee bɛ jɛ. Kɛ decision mi kɛ Riɛk Mak ji̱n gua̱ndɛ. Jɛ kɛ cuɔ kɔn la rɛ mobilization cɛ mi lɛ kɔn mobilization. The first step la kɔaŋ lɛl ni ti tekɛ riɛk la kɔaŋ kɔn la rɛ mobilization bi kɔn ro̱ŋ lɔc nath. Ɛn te nak kɛ riɛk. The first step la kɔaŋ lɛl jɛ a mobilization kɔ bɛ ro̱ŋ lɔc nath. Ni bia na kulɛ jiɛn kɔn nhɔakɛ jɛ kɛn kä bia advisor kulɛ jiɛn rɛy nath. Ciɛ ŋän mɛ tuɔɔdɛ jɛ mɛ ɛ wä nuɔrä bi gɔw ɛ wä ba advisor jiɛn rɛy nath. Ni ti ŋɔ wun ti di̱t ti kɔn ba na lueek kɛn kä ba na la thuɔ̱k cäŋ mɛ dee la rɛ jiɛk ba kɔn lueek ni nɛ jiɛk mi dan jɛ kɔn tuɔɔn ni jiɛk kɛ kɔ bɛ ji̱ tuɔɔk rɛy dan. Bi ram mɛ jiɛ bi ɛn ɛ mi ri bi ŋa̱cnɛ wänɛ ba ben kä ji̱ bɛ jiɛ wä la ɛ lär yɛn ɛmɛ jiɛk ɛ cia kɔ cia rɔ liŋ cia mɛ gɔal lär yɛn yɛ bi jiɛ bi jiɛ bä nɛ rɛ diɛn bi ɛn ɛ mi ri bi ku jiɛ. After ci mobilization ci lɛl bi raan du ŋa̱c. Kä bi gua̱n tɛ̈r ŋa̱c. It's not easy. Mobilization cɛ easy, mobilization ba lɛl na ba mobilization lɛl jɛ Galuk, lɛl jɛ Nyandɔw, lɛl jɛ Cieŋ Nɔa, lɛl jɛ Cieŋ Kuɔth, lɛl kɛ jɛ Manuɔrɛ diaal, lɛl kɛ jɛ Tharja Liey. Ɛn an mobilization kɛ liw lɛl jɛ Nyɛrɛ ti, lɛl jɛ Nyɛrɛ warriors ni. Ɛn nan cɛ easy. Guic yi jɛ ji̱n cɛ rɛ mɛ easy mobilization. Kɛ bar rɔ ŋa̱c ɛ wä ŋam nhɔk nuɔɔr kä ŋam ci nuɔɔr nhɔk. Ɛ ŋam nhɔk ni position kä ŋam ci position nhɔk. Ɛ ŋam nhɔk ni mi̱eth mɛ dee rɔɔdɛ kɔak kɛ mi̱eth. Ɛ ŋam ci rɔɔdɛ kɔak, ɛ ŋam dee ciendɛ kɔak mɛ dee ciekɛ kɔak kɛ ram ci ciekɛ dee kɔak kɛ ram mɛ dee bikɛ ji̱ bɛ banɛ kɛ ŋa̱c. Ɛ thɛ canɛ kɛ ŋa̱c bi na kuɔlɛ dee diɛn. Dhɔr ciɛ la kap na diɛn nhial. Dhɔr ciɛ lɛ na diɛn. Dhɔr lɛ ni dial lɔ jiɛn dɔŋ group mi lɔ jiɛn dɔŋ nɛ nɛ ba kɔn lɛ ba lɛ kɛn ba kul ca gur na. Nɛ ɣɔk mi tɛth kɛ piny ci a tɛth piny alɔ dial piny kɛ cäŋ kɛl ci kɛ ra thok luak kɛn dial kɛl bi kɛ ra thok luak kɛn dial ɣɔk diɛ tolɛ kɛn luak gɔ. La kɛn kɛ ra kɛl kɛl bi yaŋ mɛ gueny bi yaŋ mɛ gueny bi yaŋ mɛ käny bi yaŋ mɛ wä raar bi yaŋ mɛ ka̱a̱r ra mɛ nɔ ci bi ra ɣɔk dial rɛy luak. Ci la ril kɛ ra kɛn dial ɣɔk dial rɛy luak da mar luak. Kɔn diaal lan duɔ̱ɔ̱r kɔn diaal. Canɛ jɛ lär nɛnɛ kɔn ɛ guɛy nɛ jɛ wun nɛnɛ wan lan jɛ kɛl kɛl. Ba nɛr kulɛ mat. Mänɛ wä diɛ luaak ɣɔk la wä kɛl kɛl mänɛ cikɛ thom nɛ a luaak ga. Mänɛ pɛlɛ an wä rɛ kɛl kɛl ɛn wä mi läri lar kɛ jɛ na kɛl kɛl ba kulɛ ca guur tha̱a̱ŋ nath la tɛm la bo̱o̱th kɛ naath kä duɔ̱ɔ̱r bi na kulɛ wä thi̱n.